жаққа алып жеңіс рухын әңгілеп, кеңес туын бірге айтамыз ән қылып. Аңымызға бақыт берген сол уақыт, жадымызда тұрар әркез жаңғырып. Елім үшін асқақ айбын табылар, жерім үшін рух көтеріп тағы да. Біз бейбітшілік үшін атты байқауға Астана қаласы Гаухар шағын орталығының Балдырғандар ересек топ түлектері Мәулетхан Мадина мен Оңғар Аминаның орындауында Балдырғандар әні